Ntawm no tau ntev tsawv lawm yom, ntev tsawv kuv tsis coj peb los mus saib kev quas ntxoov mem toj sawv lossis nrhiav looj mem no ne yom. Ces hnub no kuv coj peb rov mus saib ib qho yom, saib ib qho ua piav txiv. Saib qho piav txiv rau peb sawv dlawg ua chaw saib chaw piav txiv rau peb hais tias ua chaw tham khauv na yom. Leej twg saib, leej twg nyiam no los ho nrog kuv saib mus tso tom ntej na yom. Ntawm no nws yog ib thaj chaw uas ua piav txiv, ua chaw saib ua looj mem na yom. Ua chaw saib looj mem, nws yog ib chaw qhov thaj chaw ua piav txiv. Hais tias thaj chaw no nws kuj yog ib thaj uas hais tias zoo thiab, zoo thiab. Kuv coj peb sawv daws mus saib no yom, peb saib li no ua piav txiv yog ua chaw kawm xyom ne yom, chaw kawm xyom hais tias looj mem ne yom. Nej saib ne, nej saib zoo li no, thaj chaw no ces yog li no. Kuv thaij tawm ib ncig lees yom, tawm ib ncig lees sawv dlawg nrog saib ne. Tawm ib ncig lees los saib zoo li no, zoo li no. Tawm ib ncig lees ces rau sawv dlawg saib ne. Ces yog koob thaij xwb, koob thaij maiv xwb na yom, tsis tshaj pom zoo na yom, hab tsis tshaj paub zoo ne. Tab sis zoo li no ne yom, zoo li no los rau ntawm no. Tawm ib ncig lees ne, los rau ntawm kuv txhais ko taw, ko taw no ne, los kiag no ne. Los kiag no, ntawm no ne yom, los no ne. Tawm ib ncig lees no ces nws yog ib lub voos kooj, lub voos kooj uas lawv hu tias ib lub tsau nees ne yom, tsau nees ne. Thaij ces zoo li no tsis tshaj paub yom, tab sis yog ib lub tsau nees ne. Nws los xaus kiag ntawm kuv nyob ntawm no, xaus kiag ntawm kuv nyob ntawm no. Nws xaus kiag ntawm no mas sis li no ne. Los rau tim, sab tim no yom, sab tim no mas li no ne. Peb tso sis zoo ua tias qua tsev los sis quas ntxoov mem toj los yaam twg twb tau yom. Lub no, tso kiag lub no los sis tau, tab sis tso kiag lub no ces nyob ze, nyob ze ces nws sai kawg nkaus. Tiam sis sai los yom, tab tiam sis nws kuj, lub no nws tsis tshaj heev. Ho yog tso lub no, tso lub zuj zus me me kiag lub no ne, tso kiag lub no, lub no ces nws deb tiam sis nws zuag heev, nws txawj ntse heev, nws zuag heev ne. Sawv dlawg saib li no ne yom, ho kuv hais li yog vim li cas. Sawv dlawg saib ntawm no ne, sab no los, sab no mas yog zaaj sab ne yom, sab no los khawm nkaus ne yom. Li no ne, sawv dlawg saib zaaj thiab, zaaj thiab tsuv sib khawm, sib khawm daws ne yom. Li no, qhov no yog ib qho chaw ua piav txiv xwb ne yom. Zaaj sab mas nws los kiag no, los kiag saum lub loj no, los kiag li no ne. Lawv kiag caaj no los kiag no, txhos nkaus ntawm no ne. Txhos nkaus ntawm no tsuas ntawm no ces nws muaj li 20, txog li 30 tus 35 tshim nkaus xwb, ces nws txhos nkaus ntawm ko. Los rau tsuv sab ntes li no yom, tsuv sab ntes lub no ne yom, lub no ne. Nws los caaj no, caaj no nws yog ib caaj ne, ib caaj ne, los txog no caaj no ne, los tshwv tsees li no. Nws los no nws txhos nkaus ntawm no ne, txhos nkaus ntawm no. Txhos nkaus qhov ntawm no ces muaj li 25 txog 30 tshim ne, zoo kawg nkaus. Zaaj sab thaum twg twb ntev rau tsov sab, mus deb rau tsov sab yom, ces zoo kawg nkaus ne. Tiam sis vim yog tias qhov no yog qhov piav txiv xwb yom, qhov piav txiv rau peb ua chaw kawm xwb. Ces tias yog li cas kuv yuav hais li. Qhov chaw no nws yog ib qhov chaw uas zoo heev thiab, zoo mas yog leej twg tso no, tso tau li kuv hais ntawd los kuj nyob no los kuj txawj ntse mas yom, nws kuj txawj ntse kawg thiab muaj tib neeg caum nws os, tiam sis tshwj xeeb, qhov tshwj xeeb tshaj plaws hov ntawm no nws qhov chaw no nws tsis yog qhov chaw uas yuav txawm nom na yom. Vim tsis tau yog qhov chaw txawm nom ne yom. Thiab tsis tas li nws los qhov chaw noj haus los tsuas noj haus noj nyob xws luag nkaus xwb, tsis yog qhov chaw uas muaj txiag nplua nuj heev heev thiab. Vim yog li ntawd ne, vim yog li ntawd qhov chaw no ces nws yog ib qhov chaw uas tsis yog ib qhov chaw txawm nom loj na yom. Vim tias qhov chaw no leej twg los nyob tau no ces yuav txawm ib tug neeg uas txawj ntse heev los sis txawm ib cov neeg uas txawj ntse, los sis hais tias tso lub quas ntxoov mem toj rau no na yom, nws kuj txawj ntse, txawj ntse kiab ntse heev, tiam sis tsuas kiab ntse thiab nws los sis ntxim heev tshaj plaws tias yog ntxim lug ua rau tus tswv cuab los kwv tij na yom, tswv cuab kwv tij los sis Tswj Feem kwv tij na yom, Tswj Cuab kwv tij na yom, mas ntxim kawg nkaus ne, thaj chaw no ne, ntxim kawg nkaus yog li ntawd ne. Ho chaw nom no los nws tsis tau nom ne yom, nom tias tau tus me me xwb ne yom, tau tus tswv zos tiag xwb na, lossis los tus txij tus tswv zos los xwb na yom. Tiam sis txawm tias ua tus tswv zos los luag yeej nyiam heev qhov ntawm no na, vim tias nws kuj zoo thiab. Tab sis tsis yog chaw txawm nom ne thiab nws los tsis yog chaw nplua nuj muaj txiag heev heev ne yom. Hais rau ib tsoom saib sawv daws paub li ntawm no, vim tias qhov chaw no na yog li no nws kuj nuv tib qhov tiaj tiaj mas, tiam sis cov roob no, qhov ntawm no tias yuav hais ntau ntau yom, hais ntau ntau kuv los tsis muaj sij hawm thiab ne, tsis muaj sij hawm thiab ces hais li yom. Thiab ua chaw kawm ces kuv hais li no yom, kuv tso thaij dua ib lwm sawv daws saib ne, zaj sab mas los kiag li no ne, los kiag no kheem nkaus no ne yom. Tsov sab nkaus los los tib yam nkaus yom, tsov sab los tib yam nkaus, tib yam nkaus los kiag pem no los kheem nkaus ntawm no thiab yom. Los rau zaj sab nws mus sab, mus ntev sab tod los tseem muaj thiab, tsuv sab los sab tim no ne yom, sab no ne, sab no ne, sab no los tseem yog thiab ne. Zaj sab los rau sab no yom, sab no los tseem yog kawg thiab ne. Li no ne ib tsoom saib sawv daws ne yom, li no ne, tab kuv tuaj pem thaij rov tuaj yom, tab tuaj pem thaij tuaj ces zaum no kuv tuaj no thaij rov pem sawv daws saib ne, sawv saib ne, nws mus li no ne, ib lub ntawm lub no yom, thaij xwb tsis pom zoo thiab tab sis mas yog lub vaj, lub vuj, lub vaj na, lub vaj taws li no na yom, taws li no los rov los xaus ntawm no na yom, los xaus no na yom. Ces thaij ces nws zoo li no tsis tshua pom zoo yom, tiam sis yog lub vaj na yom, lub vaj ua rau neeg na yom, zoo kawg nkaus ne. Qhov tab kuv nyob ces kuv sawv ces sawv kiag qhov no ne, qhov no ne, sawv kiag qhov ntawm no, kiag qhov ntawm no ntag, lossis kiag no ne. Nws thaj chaw no tiam sis tias yog yuav yog ib thaj uas hais tias txawj ua kwv tij xwb, nws txawj ntaub ntawv heev, txawj ntawv kawg ntse heev, tiam sis tsuas tsis txawj nom na yom, tsis txawj nom loj xwb. Ho ntaub ntawv los txawj kawg, yam twg los txawj txhua ne yom, yog nyob no los. Tiam sis nws yog ib qhov ntawd li na yom, ntau ntau qhov chaw ib qho nws tsis thooj qho ne yom, qhov twg los yuav muaj qhov yuav txawv ib kiam li no na yom. No ib lub lub txhawb mas ib lub lub no ne, lub no ib lub yog lub txhawb ne yom. Ntawm no kuj lub yog lub txhawb lub no ne yom, lub txhawb lub no thiab los rau koom rau lub no huv si ne yom. No nws kuj yog ob lub uas txhawb uas heev ne, zoo heev ne yom. Tiam sis yog thaum twg tias muaj sij hawm na yom, muaj sij hawm thiab muaj txiaj kuv tseem muaj yuav ib lub flycam yom, flycam es coj thaij ntau ntau qhov rau sawv daws saib, coj los chaw kawm chaw xyom na yom. No tias yog kuv tuav ntawm tes xwb, tuav ntawm tes xwb ces nws thaij tsis tau mus deb na yom. Yuav tau lub flycam los sis hu tias nyiaj hoom na, nyiaj hoom, nyiaj hoom thaij na yom, yuav tau lub nyiaj hoom thaij no ces, vim li cov no tias yog tau lub nyiaj hoom thaij mas nws thiaj li thaij tau zoo heev os. Tau lub nyiaj hoom thaij mas thiaj thaij tau zoo heev os. Ib tsoom saib ne, hais ntawm no tias yog leej twg tau pom lawm yom, es kuv twb ua ib zaj clip video ua ntej rau hauv kuv tshooj YouTube na yom, ua ib zaj clip video ua ntej rau hauv, hais txog tus mem toj los tus looj mem los siv tus looj mem na yom, siv tus looj mem li cas, leej twg xav paub no los nkaag rau hauv kuv tshooj YouTube, tshooj YouTube muaj lub npe hu tias Ntuj Tshiab TV yom, Ntuj Tshiab TV ne, raws li sawv daws tau pom no ne yom, Ntuj Tshiab TV, Ntuj Tshiab TV los Ntuj Tshiab TV no na yom. Ho ib txhia neeg nyob sab no tias hu Ntuj Tshiab TV no na yom. Ces leej twg tau pom lawm, yog tau xav xauj qhov kws siv looj mem li cas no los nkag mus xauj kuv zaj ntawd yom. Leej twg tau saib thiab tau pom lawm tias yog, leej twg tau saib thiab tau pom lawm qhov chaw no tias qhov chaw ua tham khauv xwb yom, ua piav txwv chaw kawm nkaus xwb yom. Thiab nws kuj, tos kuv hais li nws kuj tsis yog qhov chaw zoo ne yom, tsis zoo heev ne yom. Ua piav txwv rau sawv daws kawm tias paub zoo li cas paub txij li cas xwb na yom. Ces tab kuv hais ne, tso lub no tias nws kuj yog txawm tias ua nws ncej kwv ncej tij ua ub no los nws zoo kawg nkaus thiab, tau zoo kawg nkaus tiam sis nws tsis heev ne yom. Ho mus lub no no ces nws heev kawg nkaus, sis lub no ces yuav mus ntev xyoo yom, ntev xyoo nws mam li laib ne, lawv mam tau ua ne yom. Txawm tias ua nws nom me nws tswv zej tswv zog los yuav li ntawd. Li tias hais rau sawv daws ib tsoom saib sawv daws, leej twg tsis nyiam no los kuj tso dhau mus yom, ho leej twg nyiam no los saib lawm ces thiab xav paub no los nws tias xav paub no los ho caum kuv thiab ne yom, caum kuv nias kab ntawv liab liab hauv qab yom, nias tas tes nias lub tswb kuas tawg txua ob daim dis, ob daim tis dub dub yom, ces tuaj nias lub ob daim tis ntawd thiab ces mam mus nias sab tsaa tes ntawm no ces kuv ua txhua txhua zaj leej twg los yeej pom tag nrho ne, yog leej twg nias tau li ntawd na. Yog leej twg tias tsis nyiam no los kuj tsis cas mas yom. Kuv hnub no ces kuv lug thaij me ntsis li no qhia rau sawv daws saib. Qhov no yog ib qhov chaw uas piav txiv xwb yom, ib qhov chaw uas piav txiv, piav txiv lug rau sawv daws peb ib tsoom saib sawv daws leej twg nyiam no los ho caum kuv na. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib sawv daws tag nrho. Foom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo ne, ua tsaug ntau ntau. Sawv daws caum kuv qab na yom, sawv daws caum kuv, vim pem tab tsis muaj sij hawm yom, qhov tsis muaj sij hawm ces kuv tsis feeb txog qhov kws hais tias lub quas ntxeev me toj sawv twg hais tias yuav tau nom lossis yuav tau noj tau haus los tau nom tau tswv los tsis tau na yom. Nws muaj ntau ntau qaib ntau ntau qhov li ntawd, zaum no ces kuv tsis muaj sij hawm, kuv npaj no ces kuv hais li npaum li no yom. Es txog lwm zaj no, lwm zaj ces kuv mam yuav hais txog txhua txhua mus tias kws lub li cas ntes thiaj tau nom thiab lub li cas los nws thiaj li tau noj tau haus, lub li cas ntes nws thiaj li yog lub uas muaj txiag nplua nuj no na yom. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib sawv daws na.